Je réponds à vos commentaires. Attendez, je l'ai refait une deuxième fois. Je réponds à vos commentaires. Je peux passer parce que moi je suis un trop Kubaka. En fait, c'est moi qui ai volé ton frigo hier soir. Alors c'est toi qui l'avais pris. Je te jure, si je t'attrape, t'es mort. Je peux passer dans un de tes shorts? Bien sûr. Et du coup, t'es passé. Salut, je t'adore et j'adore les cosplays aussi. Plus un à toutes les deux. Merci, c'est gentil. D'ailleurs, je vous ai laissé le lien de sa chaîne en description. Allez vous abonner à elle. Coucou, je pourrais passer. Je suis nouvelle dans la chaîne et je t'adore. Merci beaucoup. Et oui, t'es passé. Et bienvenue à toi. Merci beaucoup pour vos gentils commentaires. Et désolé si je suis pas trop active sur YouTube. L'ennui, c'est que j'ai pas le temps. Donc, Désolée, à la prochaine.